Jotono khulumbaikha. Puilano chini hasteni joto lukurokno kha kaham tei chobani chibai. Phainai 30 tarikni salo chini Tripura hasteni joto lukurokno kha kaham bai koi horo. Bubagrani khorang bai Haiphano teibo kaham khlai khlainani bagwi bo MLA borok gwnang Ranjit Debbarma saka, thakyawi watwi 5 din phaimani bagwi obo hai kheno lama kaksawi thangkha. Aphuru no kaham khe khlainani bagwi saka. Protest khlailainai. Kebo kebono chwng hamya salaiyawi, kebo kebono hamya hinlaiyawi chwng joto kha baksa khlai chini Tiprasa thansani je phano phunugwi chwng chini bubagrani samplio tongwi bubagrani khorangno kwplai khlaiwi chwng chini manthai sokthaino eba chini rights no chwng manani bagwi chwng joto pal baksa khlaiwi chwng phainai 30 tarikho chwng joto kha kaham lukurok, hasteni joto lukurok phung 6ta tamphuru simi sarikni 6ta tama jora.